Айрат Зайнуллин яңа Хәйет авылында туып үткән. Күрше авылга йөреп, урта мәктәпте тамамлай. Тиктәрҙәренең күбеһе ҡалаға юлланһа, ул ауылда ҡала. Бына тигән йорт һалып керә, өйләнә. Бер генә минутҡа ла туған ауылымды ташлап китәһем килмәне, ти Айрат Зайнуллин. 20 йыл инде почтальон булып эшләй, 2 ауылды хеҙмәтләндерә. Иртән иртүк үҙенең Нива машинаһына ултырып, Ҡолғона ауылында урынлашҡан почта бүлексәһенән гәзит, журналдар тейәп юлға сыға. Ҡышҡы әсе бурандарҙа, боролмалы тайғалак юлдарҙа, текә тауҙарҙа ҡурҡытмай уны. Сөнки ул белә, халыҡ уны 4 күҙ менән көтөп тора. Тағыла, Айрат Зайнуллин ҡыш етеүен түҙемһеҙлек менән көтөп ала. Буш ваҡыттарында ҡар, боҙҙан төрлө һындар эшләй. Быйыл боҙҙан йөрәк һүрәте эшләгән. Ауылға килеп ингән һәр кемде әллә ҡайҙан үҙенә саҡырып тора ул. Мин үҙем ҡыш булғанын, яңы йыл етер алдын бик түҙемһеҙләнеп көтөп торам инде. Ҡарҙан, боҙҙан нәмәләр ясайым. 17-нче йылдан алып ясай башлағайным. Гран-при, Ишембайға барып эшләп ҡайттым боҙҙан. Анда ла бүләк бирҙеләр. Бына ошо йөрәк һүрәтем менән мин бөтә кешеләрҙе яратам, ауыл халҡын һәм бөтә халыҡҡа имен-аман, иҫән-һау йәшәү ғүмере теләйем. Байрамды һәйбәт үткәрһендәр. Ишембай районының иң төпкөл ауылдарының береһе булған Яңы Хәйет ауылында һәүетемсә генә ғүмер иткән Айрат Зайнуллин беҙҙең ижади төркөмдө бик ихлас ҡаршы алып, изге теләктәр теләп оҙатып ҡалды. Хәнә Маҡсутова, Алик Далгушин, Ишембай яңылыҡтары.